Doloyarong community hall along HS lapen HSL salang ki unduna tofan karchupon. Nizang Karibyanglong Lakhahini, Amri constituency ke parlo Doloyarong community hall along Lower Amri Farming Society atumpen jipatir bi ponsi jakhong ni phai kritrok sirni HS lapen HSL salang ki unduna tofan karchuame padopon. Bangso karchupona melong Dilip Singh Rongpia hin pensi me chipahim phupon. Pen me Japon den lason sila bangso karchupona melong aluhia man pen Hemari tiso Rob Singh terang pen singlok ke thegeding atum chitong dun rinti. Bangso karchupona melong non oweki mi atum ke charli anat ke paprang dun thegla pen ansu se akang yang deng kacali dun thupa meji aphan bidi sore pi pajirpon lason se bangso karchupona melong kadu kabe bang thom kebra ke thom HS lapen HSL sialong kachipon duna to aphan archupon othat lang soben khorsing teronang ki palia virta malong news kideng nang to lapen kideng kolam the bang ke lalo mane ke dam tang an pusitame dak luaram ri along bang ke lasona program di pela lapen nili pining bang ke dulu pusin nili jimathalo itum dak ya frang mele langdam ko yesialam langdam na non herlang nika ajir gede gali halas nili ke pas hut ke nili jirpi nili ko nili nuga cepare cepaleng abang abi lama ke nona bang ke langdam lu bulote inu tek mate inu chini ni inu pantak chari thai du nona bang ke nili mi piklu pusi mathalo keneng pena bang ke Tantela non uwi kimi tum phange kopisi matha ponto uwi kimi tum hana bangke lalo uwi kimi tum non langdam lu pulote non digital kai pena lasi non langdam lu te api apu tum angke ke thanun dia phan dak thang ta thek pin pusi matha lang ke dak luara lo bangke stame o sumar ka chibor I ajoy ni silam ta ki unlo laben churu ulo ni sumar phanta aroi phrang ta an so se ki unji nangji phansi ni sumar phanta ningchi thelo laben unji Kibang Gilang kan pustane la persona po. Loram refresh la so program ke dengceng lo la pen Kibang Gilang seta ni tum deng bom ni. La sabsu thek mujot lage partia program takali muthe lage nitum rongkep la thek mujot sap mujot tumsi chingrum si la son klemte meji pusi nitum la leader atum mate thek mujot atum chingwai si nitum la Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.